Не завършавам онай хадис. Да будете любазни према свакам и да будете добри према свима, без обзира био добар или покладен. Чуште каже Мухаммад Слесен. Да будете добър према онима кој е добар и према онима кој е лош. Аллах! Према нему добри. Ја то често кажа. Он да ви каже, ну, мрш, а ти нема как си. Звонте. А, мой, ти рец, мой, куда те зовно? Нас, куда те зовно, мрш. Нас, мрш. Нас, ти правиш се, куда те зовно. А, нисам чу, звонте. Јер ка му пука да стриска на осте, застритичаш га, видичаш. Она е пошло да убие Мухаммеда, слава, за да добија паре, да убие Мухаммеда, ка му се приближи, ка га видио. Како бе погледа на слава, сте умогли, он е почва плакат. Каже, Боже, да посречам, да приеми Ислам. Прощай, при мен срекли да те убие, а како ќе ја тебе убит? Како ќе тебе убит? Како си ме тикал на своја, на своја појава? Салалах! И да му почна с тон намерно да га убие, а да се знам, оно, остия му с любовно, хайде! Знаете збор чега е Исула със Сина? Свако тако с любови убиство. Питам на Баса од Аллах, мама, реци нам, ко ти е најдражи човек на свету? Баса, најдражи човек на свету, ко ти е? И што мислите, што е реко? Оне ко знам, ако не одговарам. Што мислите, што е реко, ко ми најдражи? Након, вие ти осет твори. Пази на Баса, Аса, пите га, ко ти е најдражи од сви луѓи? Што мислите, што е реко? Накол, рецима, нечемо оценивати што. А? Значи, неко каже да е реко Мухаммеда. Други, дали? Неко може рече отец, може рече мама, може рече син и така. Значи, ово е любов, а? Значи, што е му реко? Каже, она е с ким сједи. Чуј, она е с ким сједи, не? Колко мак најдеш, она е с ким сједиш? Аллах ме говори, значи, она е с ким сједиш? Чим е Аллах дал да си ти сједнеш сами? Упознай се, сигурно имате заеднички ствари, не сте свестни. Ако ти се нещо деси или после, док са не доседиш, ако ти се после, само ти може да помогаш, вижте това баба това, вижте това. Само ова е тук! Приди му баба, као, дело Аллах, е, Аллах га е створи, видиш, дело Аллах, на най-заложени. Виж тук баш, но, а? Владо, без обгада, што ти чуеш како он тебе гада, пусти то! А? Ти му виж тук баш любов, ради Аллах, видиш. Вичи што е си деса. Чак, нека, кад не знаш јазик, брата и сестра, прича со странци, не се слушава често и брачи нови. Не знаш ти јазик, не ме знам нако мало, не, а? А оно, кажа, преводиш те, ма каже, нешта ми, нешта ми осне, кажа, нешта ми, нешта ми, освоја, шта ли? Ама, што? Зато што вие не живи са добро. Он не с добром, че годите. Ја би, кој го? Умири нам Ислам! Слава! Коме треба умијат Ислам? Па оно ко мрзи, па јаде има и когаш кој мрзи Ислам. Умијили ми Ислам, ми нама свима умијили нам Ислам. Значи ја да ме баш не молим бар, јер чеко знам брата да помизим. А, не ми врим? Ајде брата, да, па што истински молиш, не нека на брзанке, кој сам ја молио, знаш, него, да, искрено, ја кај упутиш до покотел на сетма, не ош била ничер, ја цинам, ќе ле? Па оно ја да би умијили Ислам, оно кој е за то, ти знам. Ја, браво. Затем се власен, кога ме протокна била највеќа помоќ, он каже, Аллаху, умири Ислам, или... Аз за тоа ме роги, или... Ебе Суфи, ебе Джеха, за тоа, ја? Едно го ти двојце дај! Субхану! И дава му Аллах, кога? Да сте оме. Пошло да убие Мухаммед, да сте оме! Е, да убие Мухаммеда за зрна, каде дошло тамо, растопио се ко масло. Каде ќе му кура, каде види у Мухаммеда, готово, готово, ово е то. Лако е бит добра према онаме, кој е добра према тебе. Хај буди добра према нјаму, каде е лош према тебе. Аллах, буди макар. И Иса, али салама, се нападали, знаете што смо све радили. И кажа, ќе ученици до Садлога, и до Садлога, и више ба. Па де ба ба говори, и се ба лажу, ба, грешто лажу све оде. Кажа, нека нече, нема. Нема изни излази оно што е у нјема, а изни оно што е у мене. Аллах, они са оми, а јас сам ја, пуз.
Аллах. Брати и сестри, пошто су, завршава своим хадисом, пошто смо многи сами себе спречили напредак у свему, глобални и локални напредак, и у Босни, и ман Босни, че год, цели свет, сами смо себе ускратили напредак у свему. Знаете кой е кръм разлог? Само зато стоа, ако твоица не прича и ускрача. Твоица, браче, господа, не прича. Ускрачено ми е много то. Сироч сте смотри, чули от Ефендия, ако е говорил. Kad je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem popeo na minber, 27. noć bila, taman sa minbera hoće da kaže da je to bez, da, koja je 27. noć, taman da kaže nije mogao, nešto mu nije dalo. Pa sada kaže, Boži poslanče, ti jeste nam nešto važno da nam kaže, šta je bilo? Kaže, pošao sam da vam kažem koja je 27. noć. Odrežno to mi je znanje, samo zbog one dvojice koje ne pričaju u džami. I nisam mogao kazati. Ja Allah. Pa pruči tomu u džami! Hoće da pruči tomu! Kaže, koji si zaista li malo van. I pruči tomu. I ona se znao, što si uvradio, što si nije izbacio? Allah, kad ne prima tomu, kad se digne ruke. Vijednici kad digne ruke, ako imaju dvojica koja ne priče. Allah! E sad, sad znamo koji je razlog, zašto se muslimani svađaju i zašto ne muslimani mrse islam. Samo zato što muslimani neće se budu muslimani. Zapamte. Ja sam meni počeo da kažem Allahu, omiri nam islam, omiri nam iman, omiri nam ihsan, o Allahu, daj nam snage da budemo od onih koji će istinski umiljavati vjeru. Spusti ljubav među nama kao što je spusti ljubav među ashabima. Amin.